Gott kvöld. Oddvitar ríkisstjórnarflokkana leituðu ekki til annarra stjórnarandstöðu flokka en hreyfingarinnar og Guðmundar Steingrímssonar eftir stuðningi. Þingflokkar stjórnarflokkana hafa verið kallaðir saman á morgun til að ræða yfirvofandi breytingar á ríkisstjórninni. Mikið hefur verið fundarhöld í stjórnarráðinu síðustu daga þar sem ríkisstjórnin hefur leitast við að styrkja stöðu sína. Oddvitar ríkisstjórnarflokkana vörðu lunganum úr gærdeginu með þingmönnum hreyfingarinnar þar sem óska var eftir að þeir styddu ríkisstjórnina færi svo að lögðirði fram vantrauststillögu á Alþingi. Hreyfingin fór fram á ráðist yfir því aðgerðir í þágu heimila, aukna lýðræðisumbætur og að valin yrði nýr forseti Alþingis. Fundi lauk á niðurstöðu einhver vegna þess að ekki náði saman skuldamál heimilanna. Þá hafa fulltrúar ríkisstjórnarinnar átt í síma og tölvupóstsambandi við Guðmund Steingrímsson, þingmann utan flokka. Hann segist hvorki hafa lofað stjórninni stuðningi, né hlutleysi, verði lögð fram vantrauststillaga. Hann sat hjá við síðustu slíka atkvæðagreiðslu. Búist við að nýtt ráðuneyti verið kynnt á ríkisráðsfundi á Bessastöðum á laugardaginn. Þá gert ráð fyrir að Jón Bjarnason láti af störfum sem sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Framtíð Árna Páls Árnasonar sem efnahags- og viðskiptaráðherra hins vegar óljós.